Tuliki Pilitania. Pues Rocky Paula define o tagatari ko ilaise. Pero ko faiba ko ni kono wa aripate kata o lava mai kimua. Ko esto hai no fai se kau ko kalolo fihaki. Ko ena de ako e ki faiba ko tai to kosi. Aya no no si laia. Na mu amai o le ako kata mo e fara pe ko ni aki faiba ko tai to kosi. Ko kata ko pas mai ya. Teki na uia to ate nai e tahawe o teki ia ai kuta olunga Katoa ai Tuliki Pilitania o sa teki ia ko tai hoko. Ka hoko mai vale ti ke watu ke mea e to no pe mo e matanga ko aripate o le faiako secondary school i New Zealand. Pe akune ako e Ngaahi faiva ki Polyfest a New Zealand. Malo. Ko e faiva aku hoko ko e ma ulu ia pe ana e ako ia e lisiate fihaki. Lisiate ako ia lisiate fihaki ko ne kui mui he pare ko e pe tau vakai ai ki he Ngaahi kau punake me he haafi haki ko e punake ne ua i he faiva a Tuliki Pilitania malo.
Koe puna kene o hune tu mei mui hene whaiva, korisia te whihaki. Aia koe maa ulu eni. Malo. Pakara! Kapuki he laki o Katoa kakapa. Koe kiu pita whanonga he mai tuanga. Taua tina tomi muasi aku kapua ke kala. Akahe au whakameri a he tangi aku ka aku tarina.
Fire!
Sia carenti, filo a